Welcome back so pite ho tunin thusim ngai num ta le lungset ta timna khoa nunga nu le Samson thusim ngai kin ute Samson chu pakai jin pin jora le esta ol ka pe nin pakai jin tha na hin pe pan tai nikhat hi Samson timna khoa achi le philistine te nunga khat a hin modo tan ama nu chu ade le jing a hi chun in lama ahung kilen anu le pa koma keima langlam timna khoa ka chile philistine nunga khat kamun kamit alan ka dei le jinge kazidi negapui pi hlonin atitan ahin la anu le pan chaptan lo philistine tel a khuji na go holo ipi a kho na ham imi tew le iphungsung wa nunga amulal hil na him ehon iti igal mi tew philistine mi te ikchen phi theidiu ham ati hlontan ahi wangin samsonin apaza hechinunga anu khu nei puipi te jin aji chu ama khun kalung atol he jingin ati te tan Samson nu lepan hichithul so hi pakaya kona hung lam anahe hlan pon aji chu hichipha la ya hi Israel te chu Philistine te khutnoi za anom pe do ahin pakai jin Philistine te chu Israel te zo sa na ding phat anabe jing lai chuin Samson chu anula pa to timna achi su in lengpi leila zong oho pawin hicha chun Samson in saham gin azan agaven le sakei khat anahin hichepet chun pakai thlagau tha Samson chunga ahung chun Samson in sakei chu kyal ngoi no khat tha bangin ahin tha tan ahin la athil bol ho chu anula pa he sa pon chuzovin Samson jong achi su pajin numenu su to aga ki hulim thon le numenu chun alung ato le jingin ni phabeb zovin nunga anu chu ki puidia Samson achi in lengpi leilaya sake atha chu aga ve pan le kidang ta in sake lung chunga chun khoi thla khat ana kaijin khoizu anom ta he chun Samson in khoi phang chu a khol than achi pompomin acho pe in anu le apa jong khoizu chu phabe aga pin anu le apan anelhonin ama wang Samson in khoizu chu sakei lung chunga ala do hi asai pe poi Samson apa chu nunga anu ina achin Samson in jong nunga anu te na chun golwa khat abolin aji chu hichipha lai za hi posal ho in hiti a chu abol diwa chondan kha anom Philistine ten Samson amu do pha nun akiloi pi din golhang somthum ahin puilu pi tawe hicha hin Samson in golhang ho za thulhem khat donging ting molop golwa nisagi kichai ka hichi thulhem chu ipi kisai na hi na sei do the vaile keiman tupat pun nem somthum le golwa avon somthum ka pi diu na ahin la na sei do theilo wule nang hon keima nei pi diu ati hechun Philistine golhang hon jong na thulhem chu sejin ngai zovinge ati ve thutan vai hom ho bung somlali chang somlani na akimo chun Samsonin thulhem asei chu mine pa akoni ne thei ahung do in atha na koni alhum ke ahung do ati hechun ni thum gejin jong Philistine golhang hon thulhem chu ipi ki sei na hi do thei po ve nili thinnin Philistine golhang hon Samson jinu henga thulem chu ipi ki sen sei pe theina divin najipa hu lung thimbolin ijem ta hi chu nabol da thulem chu ipi ki sen nahin he do lowa le nang le na pa chule nane na go zo seu ka halwam tha diu ativin hichun Samson jinu jong Samson koma akamin a seitan nangin nei ho nin nei dei pui aje chu kagolte thulem khat na sei pe in ipi ki sei na zong la nei sei pe pui ati ahin la Samsonin kin kanula kapabon ki sei pe lo iti nang ka sei pe ding ham ati hichapat chun Samson jinu chu ki pa lo tain tan le nisagi hlinni gejin Samson jinun Samson koma akamin thulem chu ipi ki sei na nei sei pe in tin adong jing tan le Samsonin jong azinu chu alung set je chun thulem chu ipi ki sei na asei pe tan hichpha nin Samson jinu in thulem chu ipi ki sei na golhango chu asei pe tai hiti hinni segi hlinnin Samson jan ai mut masangin hupi sunga golhanghon
Samson thuliam le do nan hoizu sanga hlumzo ipi hiza sake sanga hatzo ipi ham ati ve hichun Samsonin kabong pi banga lo kai lo hileu chun kathuliam sei hedo powineti ati hichipe chun Samson chunga pakai lagau thanei ta ahung pansan hije chun Samson jong akun so in askelon khopi agadal khumin mi som thum agathanin apun sil avan josi ahin pun athulem seile do ho chu apin lunghang tain apa inama akile kitai chuzovin Samson jinu chu Samson apa in Samson aloite ho khat chu akichen pidin apedo tai phachom khat nung su lo chang bolai jin Samsonin kyalngoi khat akai jin azinu agavilin ahi hechun Samsonin azinu paza kazinu indana kalu no me atile azinu pan Samson chu alu sa nompun hitin aseje keiman nazinu chu na ho na dei lova kanagel ahi je in nazinu chu na golte ho khat akichen pidin kanapedo otai ati hizong le anaunu au me ama khu au nu sanga hoi che hi na dei ya hi le ama khu kipui zengin ati ahin la Samson alu hangin tunwang philistine te ilo jongleng mo popo nge atin ache do in gamla sial jathum zen agamanin sial ni nin amazing ahit manin ahi manalaya be salam chu ahalin abon chawin philistine te changlei la hla lu le philistine te changle olim ho thinggejen akavam tan ahi athil so hi philistine mi ten koibol ham tia khulo le Samson kitipa timna tupan azinu ala pi agolte ho khat api ja Samson hitia abol hiti hi ahedo tawe chuta chun philistine te ahung kun to won Samson jinu le apa chule anei ago zo se pumuchun ahalwam tawin ahi chuin Samson e philistine te za hitia pi hi chon na hi ve kale thu masang sevin ngapongi atin akonin philistine te akisa pin ahi le mi tamta athat tan ahi chuzovin Samson chu itama sungku a kisel tan ahi Samson sungku a kisel zo chun philistine te ahung kunun juda gam sunga nga mun asimun lehi khopi chu adal hum tawin ahi le juda te in ibola hitia hi neidal hum jing uham atiule philistine mi te in Samson chu mona so chan sa aman e bol na bangwa bowling kati hi ve ati ve hichi pha chun juda mi ten ke ho pha nei pevin ke hon Samson chu hinman uwing kating nang ho khuna ka hin pi do diu ahi ati win juda mi te sangthum zen ahung kunun itamuna sungko a Samson chu ahung ke ho pi tawin ahi hechun juda mi ten Samson za eho hi philistine te khutnoi za emu hi nehlo hiza ibola philistine te chunga khutna tha ham nangin philistine te chunga khutna tha philistine te ahung ko ne ke ho zo se hi athigam ding ka hitawe tu a hi nang hi ma na philistine mi te khutna pi ro ding kati ne hi ve achuti lowa hi le philistine ten ke ho zo se hi ei thagam di ei tai ahung ti win a hi hichu pha chun Samson in juda ho koma nang ho in nei thalu na devin naman cha zo si chu koi thawin atiule juda mi te in ke ho hi nang that dinga hung ka hi powe nang hung mana kan cha ding mai mai le philistine te khutna pido dia hung kun ka hi powe ati phat wachun Samson jang sungpi ko akisel na akone na hung do in hi che phat chun juda mi ten Samson chu amanun akhut akeng akanun lehi khopi a ahin pui tawe lehi khopi a Samson ahin puilut phat wachun philistine mi ten kholhang asamun Samson chu ahin dal tawin a hi le pakai thagau tha chu Samson chunga ahung chu in hi chepet nin Samson in akhut akeng akikana zo se chu khawjang neu khat botan bangin abot tan tan hi chepha chun Samson chu akimai le len a hi le sangan thi sa khagu khat ahin mai do in hi chi sangan khagu achun Samson in sangan khagu achun philistine te mi sang khat jen azep liin hi chepha chun philistine mi te azam tawe thutan vai hom ho bung somlanga chang somlagu ma kimu achun hi che ahin Samson in han la khat asa khumin sangan khagun pasar sang khat kathanin sangan khagun mihim long akijam chabi ati hi chulai mun chu rama lehi akisa tan a hi Samson chu philistine mi te do akisa ji chun adang cha be se jengin pakai henga atawin hitin a seje
Vo pakai nasata in nangin gal nei zo sa atan ahin la tun dang cha a thiding kun hechi chaptan lo ho khuna luma loading ngap ka hitam atin atawin ahile pakai jin jang kom tong ko ma chun tui ahin lon do sa in Samson in tui chu adonin ahile atha ahung kido do kitan ahi hechi tui na chu hakore akisa in tuni ge jin lehi khumuna chu omna laije akitin ahi Israel te gamsunga philistine te vaipu sung kumsom ni sungin Samson in Israel te chu analam kaijin ahi Samson le Timnah khoa notinu Thusim hi chancho ahin damsel utin Thusim abanting le anakimuto kitaw te